Tony hahú kontra Rogério Tiago Lobato iha RAEOA. Viva RDT! Viva! Viva RAEOA! Viva! Viva Oekusi! Viva! Se maun ita para sana fali direitu. Ta'uk fali saida? Imi kata ta'uk. Ita para sana fali direitu. Ta'uk fali saida? A luta! Continua! A luta! Continua! A luta! Continua! Viva Tony One! Viva! Tarde ba ita hotu. Tarde. Iha ne'e, ami hamutuk funsionárius kontratadus, ajentes kontratadus iha RAEOA, hamutuk mil e tal, 1033. Ne'ebé tuir audiénsia ne'ebé maka ho prezidente autoridade, mas ohin la realiza, tuir loos iha tuku 10, ne'ebé la realiza. Tanba ne'e maka ami hakat ba konferénsia imprensa, hodi husu tuir klarifikasaun de'it, tanba durante ne'e promesa-promesa atu ko'alia ho ami, maibé to'o ohin loron la konsege, seidauk serteza atu ko'alia ho ami. Ne'ebé klarifika kona-ba ami-nia vida nu'udar funsionárius kontratadus iha RAEOA. Konferénsia imprensa. Konsiderasaun ba lei númeru 18/2023. Terseiru alterasaun, lei númeru 3/2014, ne'ebé kria Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno no Zona Ekonomia Sosiál no Merkadu. No rezolusaun do governu númeru 6/2024, 28 de janeiro, nomeasaun do prezidente dos membros da autoridade da Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Rezolusaun do governu númeru 7/2024, 24 de janeiro, criação da Comissão Executiva com vista ao estabelecimento de uma Zona Económica Especial de Desenvolvimento em Oekusi Ambeno. Tuir diskursu Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha serimónia tomada de posse ba Prezidente Autoridade RAEOA ho nia membrus autoridade sira hotu katak autoridade foun ida-ne'e hetan nomeasaun atu mai servisu hamutuk ho ema Atoni oan hotu iha RAEOA. Iha diskursu Sua Exelénsia Prezidente Autoridade RAEOA, Señór Rogério Tiago de Fátima Lobato, mós hateten katak sei servisu hamutuk ho ema Atoni oan hotu atu lori dezenvolvimentu ba oin. Maibé iha nia realidade to'o ohin loron, Prezidente Autoridade ho nia membru sira hotu servisu hamutuk ho ema balun de'it. Ho ema balun diskrimina hela. Tuir deklarasaun ka orientasaun Prezidente Autoridade RAEOA, Señór Rogério Tiago de Fátima Lobato, iha loron 17 fulan Fevereiru, tinan 2024, wainhira hala'o enkontru hamutuk ho pontu fokál funsionárius, ajentes no kontratadus iha zona Fo'ai-Sono, iha oras tuku 7 to'o tuku 8 liu minutu 11, oras Timor-Leste. Sua Exelénsia Prezidente Autoridade informa ba funsionárius hotu katak funsionáriu, ajentes administrasaun públiku no kontratadus sira sei kontinua servisu, maibé presiza koopera, kolabora no servisu hamutuk iha instituisaun ida-idak ne'ebé servisu ba. Ami funsionárius, ajentes administrasaun públiku hamutuk iha RAEOA iha 433, ka 432. Ho kontratadus termu sertu hamutuk 601, ka 601. Durante ne'e kumpre duni no la'o tuir orientasaun Prezidente Autoridade, koopera no kolabora ho superiór no funsionárius hotu iha kada instituisaun hanesan sekretáriu rejionál sira. No hodi hein desizaun ba renovasaun kontratu servisu, maibé to'o ohin loron, tama ona ba fulan Abríl, seidauk iha serteza ba renovasaun kontratu ba funsionárius, ajentes administrasaun públiku na'in 432, ka 432, ho kontratadus 601, 601 iha RAEOA. Tuir dadus dadus husi ajénsia administrasaun públiku maka hanesan. Iha divizaun ka iha instituisaun SRES nian, Sekretáriu Rejionál Edukasaun Solidariedade Sosiál, iha 129, asina ona kontratu na'in ida. Seluk seidauk asina. Sekretáriu Rejionál Finansas, totál 135. Sira ne'ebé asina ona kontratu 125. Na'in 10 seidauk asina. Sekretáriu Rejionál Administrasaun, 20. Ida asina ona kontratu, 19 seidauk asina kontratu. Iha Sekretáriu Rejionál Terras e Propriedade, na'in hitu ne'e seidauk asina. Sekretáriu Rejionál Agrikultura, iha 31, maibé 18 asina ona kontratu, no 13 seidauk. Sekretáriu Rejionál Saúde, iha 18 pessoas, na'in sia asina ona kontratu, na'in sia seidauk asina kontratu. Diresaun Rejionál Infraestrutura, 24 pessoas, ou 54 pessoas, asina ona kontratu, maibé remata, kontratu fulan tolu de'it, sira-nia kontratu remata ona iha 31 de março. Até à data, maibé sira seidauk simu tan saláriu. Fulan tolu seidauk iha saláriu. Maibé sira ne'ebé foin asina kontratu hamutuk ne'e, balu simu ona kontratu. Maibé sira seluk de'it liu fulan 4 ne'e seidauk iha, seidauk simu saláriu. Diresaun Rejionál Komérsiu, Indústria e Ambiente, iha 38, maibé ida la ativa ona tanba servisu iha fatin seluk, falta de'it 37. Ida-ne'e sira-nia pedidu hatama ona iha Prezidente Autoridade, no kontratu ona, maibé até sira hein, sira-nia kontratu até agora Prezidente Autoridade seidauk asina. Dadus funsionárius kontratadu termu sertu. Iha SRES, Sekretáriu Rejionál Edukasaun Solidariedade Sosiál, iha 234, ne'e inklui dadus profesores reingresu sira. Sira seidauk asina hotu kontratu. Iha SRF ka Sekretáriu Rejionál Finansas, sira la iha. Sekretáriu Rejionál Administrasaun iha 15 pessoas, seidauk asina hotu kontratu. Sekretáriu Rejionál Terras Propriedades iha 57, seidauk asina. Sekretáriu Rejionál Agrikultura iha 77, na'in tolu asina ona kontratu, seluk seidauk. Sekretáriu Rejionál Saúde iha 72, 18 asina ona kontratu, seluk seidauk. Iha DRI, Diresaun Infraestrutura, sira iha 63, asina ona kontratu, hanesan mós, hanesan ohin ajente administrasaun públiku. Asina ona kontratu fulan tolu, maibé remata ona kontratu fulan tolu ne'e iha dia 30 de março, maibé seidauk simu saláriu. Gabinete do Prezidente Autoridade sesante uluk nian, iha 31. Na'in sia asina ona kontratu, seluk seidauk. Aeroportu, Rota do Sândalo, sira iha 52, maibé sira asina ona kontratu, durasaun kontratu ne'e tinan ida. Maibé ha'u seidauk konfirma sira-nia saláriu simu ona ou seidauk. Ne'e aeroportu de'it. Haktuir Lei Funsaun Públika, Lei númeru 5/2009, 15 de julho, alterasaun dahuluk ba Lei númeru 8/2004, 16 de junho, aprova Estatutu ba Funsaun Públika, katak ajente administrasaun públiku maka ida ne'ebé la iha estatutu hanesan funsionárius públiku. Maibé administrasaun públiku iha nesesidade atu kontrata tuir termu sertu, hodi dezempeña knaar ne'ebé tipikamente públika, ne'e la'ós funsionárius públiku, maibé kontratadu termu sertu, termu fiksu, ne'ebé uza atu hala'o nia funsaun ba públiku, ne'ebé naturalidade ne'ebé la posivel atu hala'o. Iha artigu 49, kona-ba direitu no regalia sira husi funsionárius no ajentes administrasaun públiku. Iha administrasaun públiku nian maka hanesan: hala'o funsaun ba iha fatin ne'ebé nia hetan nomeasaun ba. Simu vensimentu no remunerasaun sira tuir hatuur nanis iha lei. hetan kondisaun servisu ne'ebé natoon no protesaun. Sei hetan avaliasaun husi servisu fatin, husi tempu ba tempu. Tuir kursu ba formasaun profisionál, no ba hasa'e kualifikasaun ne'ebé. Hetan tratamentu ho loloos no respeitu. Hetan biban atu liafuan rasik molok hetan kastigu. Ba hasoru ulun boot, bainhira sente katak la hetan direitu ruma. Tanba ne'e, ami funsionárius ajentes administrasaun públiku no kontratadus la simu desizaun husi membru autoridade sira hotu iha RAEOA katak funsionárius ajente administrasaun públiku no kontratadus labele tama ona, termina ona iha dia 31 de dezembru tinan 2024. Maibé administrativamente la iha karta notifikasaun antes kontratu termina. No bazeia ba planu asaun anuál 2024, saláriu husi ajente administrasaun públiku no kontratu sira hotu prevee ona tuir tabela saláriu vensimentu, la'ós bens de servisu. Desizaun refere konsidera hanesan mal jestaun no mal administrasaun husi membru autoridade sira iha RAEOA. Ami lamenta tebes ho desizaun husi sekretáriu jerál sira hotu. Bainhira hapara hotu ajente administrasaun públiku no kontratadu sira iha divizaun hotu-hotu, tanba desizaun refere kontráriu tebes ho orientasaun husi Sua Exelénsia Prezidente Autoridade, ne'ebé orienta katak husu ba funsionárius ajente administrasaun públiku no kontratadu sira hotu atu koopera no kolabora iha fatin hotu-hotu. Ami lamenta tebes ho desizaun husi Prezidente Autoridade RAEOA, tanba la fó informasaun serteza ba ami-nia kontratu depois de hetan tomada de posse até à data. Desizaun autoridade, bainhira funsionáriu ajente administrasaun públiku no kontratadu sira ba iha edifísiu SRTP, karteiras propriedade, duni sai no taka odamatan ba ajente administrasaun públiku no kontratadu sira husi edifísiu laran. Hahalok ida-ne'e imorál, diskriminasaun, nepotizmu no prátika hahalok familiarizmu ba atu nia oan. Ami lamenta ho liafuan promesa husi Sua Exelénsia Prezidente Autoridade ne'ebé hateten ba funsionárius, ajentes no kontratadus iha zona Fua Sono katak sei tun direta ba kada sekretáriu rejionál sira hodi ko'alia kona-ba destinu funsionárius, ajentes no kontratadus. Ami kontra desizaun husi sekretáriu rejionál sira kontinua pratika aktu familiarizmu iha instituisaun públiku, tanba prepara estende kontratu ho tipu kontratu kazuais iha kada divizaun hili malu de'it. La iha profisionál no neutralidade ba desizaun. Ami kontra desizaun membru autoridade tomak iha RAEOA, bainhira kontrata ema la haree ba nesesidade servisu iha divizaun hotu-hotu. La iha proporsionalidade entre rekursu umanu ho nesesidade servisu iha instituisaun públiku. Bainhira Prezidente Autoridade vizita diresaun rejionál sira iha RAEOA, verbalmente sempre ko'alia katak sei estende ami-nia kontratu. Pior liután, Sua Exelénsia Prezidente Autoridade da RAEOA hateten katak governu bele monu, maibé Estadu labele monu. No Estadu ne'e mak imi sira-ne'e, funsionáriu ajente administrasaun públiku no kontratadu sira-ne'e. Imi mak mákina do Estadu hodi garante funsionamentu servisu administrasaun públiku. Maibé liafuan sira-ne'e sai retórika de'it, no ami lakohi hodi moris iha inserteza nia laran. Ami hakarak hatete loloos katak desizaun husi autoridade RAEOA, sé loos mak bele foti desizaun. No sé loos mak ezekuta orden despaxu Prezidente Autoridade. Será que ami akompaña situasaun durante ne'e, membru autoridade ida-idak foti desizaun rasik? Tanba informasaun husi sekretáriu jerál balu hateten katak autoridade RAEOA hetan tomada de posse iha loron, iha oras, no data hanesan husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Ho realidade hatudu momoos no loloos iha servisu administrasaun la tuir planu anuál 2023-2024. Ita haree ba situasaun agora daudaun, ami hanesan funsionárius kontratadus no ajentes administrasaun públika. Haree ba prosesu rekrutamentu, tuir sekretáriu rejionál sira, la iha konkursu ba rekrutamentu, maibé bolu malu de'it. Tanba tama ba servisu la tuir lejizlasaun sira Komisaun Funsaun Públiku nian, hanesan regula ona iha Dekretu-Lei númeru 44/2011, 21 de setembro, segundu alterasaun ao Dekretu-Lei númeru 34/2008, de 27 de agosto. Dekretu-Lei númeru 22/2011, 8 de junho, primeira alteração ao Decreto-Lei 34/2008, 27 de agosto, no regime dos concursos, recrutamento, seleção e promoção do pessoal para a administração pública. Ami rejeita atendimentu iha Gabinete Prezidente Autoridade RAEOA, wainhira portavós husi funsionárius, ajentes no administrasaun públiku no kontratadus, sira tenta atu marka audiénsia ho Prezidente Autoridade, maibé gabinete la fó fatin atu audiénsia ho Sua Exelénsia Prezidente Autoridade. Iha loron segunda-feira, dia 1 de abril, tinan 2024, portavós hetan kontaktu husi asesór asuntu kultura, señór Ananias Fuca, ho señór Tomé, hodi halo audiénsia ho Prezidente Autoridade da RAEOA iha tuku 10 ho asuntu funsionárius kontratadus, maibé wainhira ekipa to'o iha gabinete Prezidente Autoridade, ekipa hasoru fali asesór prinsipál ho asuntu kultura, no marka fali ajenda iha loron kuarta ka kinta. Ohin realiza, maibé la konsege bá tan. Sira husu atu pasa informasaun no mobiliza funsionárius, ajentes administrasaun públiku no kontratadu sira atu marka prezensa hotu iha Hotel Oe-Hupu. Aktu ida-ne'e ami konsidera hanesan abuzu podér no la iha étika komunikasaun iha instituisaun públiku. Iha loron tersa-feira, dia 2 de abril, tinan 2024, portavós tenta hodi husu informasaun serteza ba audiénsia ho funsionárius kontratadus, maibé portavós to'o gabinete Prezidente Autoridade, asesór prinsipál nega matak-matak de'it, dehan nia la hatene informasaun ne'ebé relata mai ami. Hahalok ida-ne'e konsidera nu'udar hahalok indixiplinadu no la serve atu sai servidór do Estadu iha nasaun Timor-Leste. Lamenta tebes mós, ho audiénsia Prezidente Autoridade, horisehik ami konfirma ona iha ne'e, atu enkontru ohin, tuku 10 iha Hotel Bintang Lima, maibé la realiza tan enkontru refere. Ami ezije sira-ne'e, karik la iha desizaun serteza ba ami funsionárius, ajentes administrasaun públiku no kontratadu sira, maka ami husu kompensa fila fali ami-nia direitu ba ami-nia seguransa sosiál, ba funsionáriu, ajentes no administrasaun públiku no kontratadus hotu nia direitu durante servisu ba tinan barak ona ba iha RAEOA, hodi asegura ami iha tempu inserteza, dezempregu to'o hetan fali kontratu foun. Ikus liu, ami funsionárius, ajentes administrasaun públiku no kontratadus kompostu husi 1033, konkorre iha vaga tipu konkursu públiku, preenxe duni rekizitus no selesaun por méritu, tuir lei funsaun públika. Ho nune'e, ami sei kontinua ezije ami-nia direitu tuir dalan legál. Tanba só úniku husi Komisaun Funsaun Públiku maka bele iha kompeténsia tomak atu ampara ami funsionáriu, ajentes públiku no kontratadus, wainhira ami kontra ka viola duni normas rua tuir Estatutu Funsaun Públika. Maka ne'e de'it ami-nia konferénsia imprensa. Espera pontu sira ne'ebé mensionadu iha leten bele konsidera nu'udar pontus importante ba ami-nia preokupasaun nu'udar servidór Estadu iha RAEOA. No bele responde iha tempu badak, no bainhira la iha responde pozitivu, ami sei kontinua ezije ami-nia direitu tuir dalan legál, to'o hetan solusaun no rezultadu. Obrigadu wa'in ba ita hotu nia atensaun. Karik ita-boot sira funsionáriu ida-ne'e servisu tinan hira to'o tinan hira? Ami sira-ne'e, ami balu hahú husi 2010, balu hahú husi 2012, balu hahú husi 2015 até 2000. Tanba rekrutamentu 2023 ne'e la iha. Só profesores, mais ou menus sira, 23 ya, 23. 69. Signifika ne'e la iha apontamentu polítiku ne'e? Apontamentu polítiku tuir dadus ne'ebé ami fó iha Prezidente Autoridade, ne'e akumula hotu apontamentu polítiku ne'e, dadus totál ne'e 1393.